Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thusoh, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Tun tuni a dinga kigong thusoh ana simkhom tau hite. Israel Prime Minister in Lebanon kap dia phalna pe. Date 1 June 2026. Tuni kho chun Israel Prime Minister Netanyahu in IDF hon Beirut khopi a Hezbollah thingnoi ho kiselna le hatna mun kap dingin IDF ho phalna apetan ahi. Hiche phalna hi Netanyahu in Hezbollah ho khutnung soh ho a kona IDF ho phalna ape ahi. Ajeh chu US Voice a kona chomkhat Israel le Hezbollah in himkham anei lhon ahin, hinlah Hezbollah in himkham apalkeh in Israel akap jingin ahi. Janhi nikho jengin jong IDF mi ni langin thina atoh tan, chuna bana Hezbollah in kingalu hel in Israel akap jingin Israel PM in lethuhna nasatah a pe ding ti hi agel lha tan ahi. Tua hi masanga sanga nasa jo a hung kitham kit lhon ding ahin, masanga chu Southern Lebanon akhoi u ahin, tua hi IDF ho amachal jing uvin, Lebanon capitals Beirut lut kon ahitauvin, jing le thai le Hezbollah te kihatsahna mun hi ahin khoi diu ahitai. Jucha a ko a mei akilhut le ajamdoh bang uva Hezbollah te jong aumna mun uva vutvai khu kitung ding ahitai. Nom ding ahi, choh ding ahi, Israel te kichatna um uve, vannoi a hi tha dia atup ho hi sohcha ngai ngai lou ahi. Ajeh chu amaho Special Intelligence, Mossad hi thilha tabang ahi uvin, amaho thuhet theina hi Pathen kithopina a kona ahin, koima gamin anei lou, ahet khah lou ahi. Source from Jewsman. Michael Lamjathang Thadou thusei khat ga ngai u hite. Kuki RIMS a um ho jong Naga ho toh akisuhto kha diu akichat jeh uvin, ka gavil in hinna hu kipeh be abang tauve ati. Amaho chu Bunglung a BP stroke upa khat, anina a Leimakhong a gari accident a gollhang chapang khat, athumna a Keithelmanbi a pasal khat BP stroke le heart attack, alina a Tingpibung a twisa kibohkhum chapang kum 3 chu ka gavil e tin asei e. Kicha behseh uva ka gaban suhto ahije tin Michael Lamjathang Thadou chun asei e. Manipur government in UNC koma lekhathotna neita, mi 14 kiman ho lhadoh diu, mi gup kithat ho chu NIA khutna kipedoh tau. SoO group ho vesui dinga Indian sorkar toh kijamat jing u tia sei CRPF Cobra BN2 jong MHA in ahin sol u ahin ahung lhung tai. DGP le ADGP jong akikhel tai. Date 1 June 2026, eimi thusoh lah khom. Hapta themkhat sunga chun Cobra Battalion ni Manipur hung lhung ding ahitai tin akisei e. Source from Khudol News. Date 1 June 2026, tuni kho a mi 14 ukeng nete khutna um ho kilhadohna ding thu chu mi jouse ilungkhamna u ahi. UNC in lhadoh ding tohgon achai nung uvin, mi man ho ahi deh a Senapati District Students Association, SDAC a kona, keiho mi man pen ho eikidong pouve, atiuva boina asem jeh uva hung vaigei kha ahi. Hijongle hung chalha thotho nante, amaho jong asung uva kiboi lah lah jing dan u ahi. Ipi hile Pathen jal a thilpha hung soh tei dingin aum tai. Hinlah mi phalou hon thilse ahin hol kit ding u hetsa ahi. Emergency thuphon, Leplentu Tingpibung kikah hi jingkah matah a adeh a, pung 10 masanga koiman in ajot lou diuvin hetsahna ahung kinei je. Thuguh kija aum jeh a lhangsung mipite ho chingthei jep ute, lampi suhtheng ahi tengle bou, hetsahna hung kinei ding chuteng le bou, in ajot pa thei diu ahitai. Quality education nadei em? Gamsunga quality education amachal jinga chule simlai hon lekha hi sim tahbeh a asim uva, khonung tengle ahinpi teina diu deisahna in, BOSEM le CBSE 2027 a pe ding ho din special course ahung kihong in hijeh chun athanom chan nahung jao thei u ahi. Kikhel tahbeh ding idei u le education lampang hi nasatah a igel khoh ding u ngai ahitai. Exam kon, 1 month, 2 month ho bou kigotna exam bol chu lolhinna ding ahitapoi. Introspection of Land Holding System, chenna gam leiset umdan velvetna, ipi jeh a Meitei, Naga chule isopi Mizo hon achennau gam le go angailut dehset u ham? Gam leiset khutphang tebep khat lhaso sangin thi joh ding adat thei joh uvin ahi. Ipi jeh ham itile, mipi kihol tah a achenna thei diuva land holding system asemtoh chet u ahi. Kukite jong gam ngailu ihiuve, ahivangin thinglhang gamsung haosa thaneina khosunga cheng ho thichan geijin apang ngam pouve. Tuchung Meitei gal sunga example mudoh thei tampi aume. Haosa vaipohna chief hi suhmang ding ahi. Suhmang lomlom ding inop lou jongle land holding system chu semphat ding velvet ding ahi. Gamlailung haosa hon chief chief dei jongle akilom mo poi. Ahinlah Naga le Meitei toh border a cheng ho frontline a haosa ho jousen gam le go hi mipi pehdoh phat ahitai. Gamsung pumpi chu aneitum, athaneitum umsah talou ding tina ahi. Haosapu thaneina um talou ding, haosapu jong khosung mi khat maimai ja um ding ahitai. Khosunga ama ama chenna in compound jouse jong village committee chun patta lekha jamabandi type khat ajihpeh cheh ding ahi. In mun man tabanga sum le pai ijat ham khat donkhoma village fund a koi ding ahi. Free behseh ho hi koiman avalue ahitapoi. Frontline jouse a hitabang land holding system chu isem hoi teng ule, ameidoi penpa jong chu gam leiset huhbitna dinga ahinkho aphal ngam ding ahitai. Ama patta sunga cheng ho le haosa thaneina sunga cheng ho lungput le kihol dan akibang poi. Haosa thaneina a khosunga cheng hon chungleng vacha ho lungthim anei uvin, haosa thaneina khosunga cheng ho chu thunup lai le khosung le gamsung ngailu lheh danin um jongle, gal le tol in ahin del lhun teng ule akalal u akikhel jitai. Chenkhompi Naga ho, Meitei ho, chule isopi Mizo ho gam le go ngailut dan kho veleu chun seilouva ihet jeng dingu ahi. Mi hangsan jong ahi deh pouve, achenna in mun compound khosung pumpi, gamsung pumpi chu aneitum, athaneitum umlouva, amaho gamsung le khosung ahi jeh ahi. Amaho jong phat khat laija eiho banga haosa khat thaneina noija khosung ana hiuvin, miching hon khonunga ding avet ule, mi jousen gam ngailutna lungchang anei theina diuva haosa thaneina chu asuhmang uva chairman a kivaipo ahiuve. Chairman, secretary jong chu 2 years term ham khat bou ahi. Chule khosung khatna alhom pena in 100, in 200 chunglam chengkhom ding ahi. In lhomcha umna khosung chu khosung kivaipohna hihen lang, houbung kivaipohna hijongle asuh asah um theilou ahi. Hiti ho jeh a mi noise ichan uva galmite dinga jong malcha mekham jong kihi jilou ahi. Naga le Meitei toh ki border kho jousen hiche system hi achepi teng ule adang ho jong mabanin hung chal thei tante. Meitei le Naga toh kigamgi frontline gamsunga chepan ding ahi. Chenkhompi Naga ho, Meitei ho chen dan le khosah dan veleu chun in tamtah tah acheng uvin attack gabol ding dan jong igel le ahahsai. Chule Mizoram gamsunga kho jouse gaveleu chun in lhomcha kiti namu lou diu ahi. Hiche land holding system sem ding hi thingnoi mi ho le Kuki Inpi ho kithokhoma asemphat diu ahi. Ahinlah tulaija thingnoi mi lamkai atamjo, CSO lamkai atamjo hoi khosung haosa, village chief ahi phatna land holding system semphat ding dan hi hahsa thim dingin aumtai. Haosa ho dingin ngaida um lheh jongle khonung ding gelkhoh jal a mi jousen sense of ownership lungthim anei theina diuva hiche land holding system hi 2026 to 2027 sunga nampi lamkai hon achepi diuva deisah ahi. Hiche system hi akisemphat loule akidalha gam le go ho hi thisan phal ngama kon aganunglo ding ham? Hiche hi lunggil tah in gel leu chun geldao thei issue ahipoi. By Kuki Today. Kuki Inpi Manipur KIM thupeh dungjuiya bandh, blockade, shutdown kibol chu phat chomkhat a dingin akiladoh tai. Government toh kihoulhahna kinoptona khat aum dungjuiya shutdown kibol kiladoh ahi. Government thupeh jui phat jong umsah ding, juilou phat jong umsah ding ahi. Gamsung huinun dungjuiya lamkai hon avettoh lele jiu ahi. Government in jong kitepna ahin suhbulhit loule nasatah a boina kisem kit ding ahi. Tua patna gari lhai pan kit ding, dukan jong kihong pan kit ding, nidang lai banga ima jouse normalcy hi kit ding ahitai. Ahinlah huinun dungjui le thilsoh dungjuiya nampi lamkai hon mipi ahin hetsah kit diu ahi. Hijeh chun tua patnin neh le chah, sum le pai, thaotui, gas kiti ho kikoi neng chet utin, chule malchamu jong kichoh neng chet taute, koima noija hung kikun lou ding ahitan, kigot tup chet angaitai. Media Wings, Kuki Today. Thuso hichan chun akichai tai. Thuso abana ana ngaikhom kit dingin kahin lem cheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.